Kardeál Xanana Gusmão hateten halo karidade ba ema seluk labele lori partidu nia naran, maibé lori espíritu fraternidade umana. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hato'o mensajen ne'e ba estrutura partidu CNRT nian, bainhira hala'o asaun karidade iha suku Vatuboro, munisípiu Likisá. Líder nasionál ne'e husu ema hotu bainhira halo karidade, labele temi partidu nia naran, maibé halo ho espíritu nu'udar ema sarani, tuir doutrina ne'ebé Amu Papa hanorin kona-ba fraternidade umana. Ita fó buat ruma, lalika temi ne'e partidu. Ita husi partidu mak ita halimar buat ruma fó ba, mas dentro do espírito. Sarani nian, husi doutrina ne'ebé Papa Francisco fó hela, fraternidade umana. Ne'e mak husu kontinua. Tanba iha Dili rasik, kuandu foufoun fahe sesta bázika, oh, ne'e hanesan CNRT nian, bele, bele. Hakarak simu tanba PDP, tanba Fretilin, tanba KHUNTO. Ita bele halo hanesan ne'e. Ita husi partidu ida. Mas partidu ida ne'ebé iha mós morál. Ne'e duni. Kuandu iha morál, mai nu'udar ema partidu, mas asaun ne'ebé ema halo, la'ós partidu nian. Apoiu ne'ebé fó ba komunidade kbiit-laek sira hanesan foos, Supermi, manu-tolun, no sasán nesesidade báziku seluk. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.